Halo, sekarang kita mau tunjukin gimana caranya pakai mini humidifier ini. Pertama, untuk yang baru pertama kali pakai, usahakan jangan pakai power bank, tapi pakai stop kontak ya, colokin ke kepalanya ini. Seperti yang video sebelumnya, ini kabelnya ini dicolokin di belakang. Oke. Tapi sebelum itu saya kasih tahu dulu, biasanya kalau mau ngisi mini humidifiernya ini lebih amannya pakai air mineral botolan ya, jangan air mentah ya, air mineral botolan. Kenapa? Untuk jaga-jaga aja supaya cottonnya awet dan agak lama bisa digunain itu. Jadi pertama-tama biasa dibuka ini pakai humidifier punyaku, jadi ini sudah ada isi airnya ya. Ini kelihatan nggak ya? Oke, angkat dikit deh. Nah, itu airnya. Jadi bisa diisi air mineral sampai batasan ini. Oke, batasan itu ya, diisi air mineral. Terus kalau udah, biasanya aku tetesin pakai oil. Terserah sih mau tetesin pakai oil aroma apa. Kalau aku sukanya pakai ini, lavender, aroma lavender sama ini jeruk tuh. Jadi pertamanya memang diisi air dulu. Oke, sebentar. Isi air sampai pesan tadi, sampai nggak sampai segitu juga nggak apa-apa. Oke, nggak penuh-penuh banget, khawatiran ditumpah. Oke, sisa airnya boleh diminum sih. Oh ya, saran ya, kalau naruh air mineral jangan dekat-dekat essential oil. Serius, ketika diminum rasanya kayak ada aroma oil-oilnya. Kemudian setelah dikasih air, kasih oil. Terserah sih mau 2 tetes, 3 tetes, tapi normalnya sih 2 tetes ya. Oh, hati-hati bicara nuanginnya. Tuh, 2. Jangan disuntek gini, tuh nanti bisa kebanyakan keluarnya. Kalau aku sih sukanya di mix lavender, fresh, terus ini ada peppermint. Tapi setiap essential oil tuh biasanya ada cara penggunaannya. Ini ada cara pakai, kelihatan nggak ya? Ini nih. Nah, ini sini ada cara pakai pengharum badan, terus ada pengharum ruangan. Kalau pengharum ruangan gunakan pakai oil burner atau humidifier, atau biasanya sih nyebutnya diffuser ya. Tuh, udah tetesin 2 lavender. Sebelumnya ini sudah ada oilnya. Tadi itu aku pakai fresh juga sama lavender sih, karena punya masalah tidur pakai ini lavender. Kalau udah ditutup, tadi diputar ke kiri terus ke kanan buat ngerapetin. Dia punya aku ini
emang dari beli nggak terlalu rapat. Sebenarnya sangat memudahkan, ketika dibuka tinggal ini aja, ting, angkat, selesai. Nah, terus ini aku coba pakai power bank karena udah aku pakai beberapa kali, hampir setiap hari sih, jadi mudah pakainya. Kalau sudah dipakai, mudah nyala pakai power bank. Tapi kalau baru pertama kali pakai, usahakan pakai stop kontak dulu ya. Ini memang butuh proses untuk keluar uapnya. Nih cara masangnya. Terus careful. Oke. Udah kelihatan nih. Nah. Yang baru pertama kali pakai, benar-benar harus dicolokin di stop kontak ya, pakai bantuan stop kontak. Setelah itu ditunggu beberapa saat baru mencet ini. Mencet tombol on off nya ini juga perlu usaha, perlu kehati-hatian, karena beberapa kali coba itu mencetnya itu agak-agak susah, jadi perlu latihan. Tuh, sekarang mau pakai power bank aja. Dan power bank ini agak bermasalah juga kayaknya. Bismillah deh. Oke, satu kali. Nah, satu kali ya, satu kali buat nyalain. Ini uapnya nggak kelihatan ya. Ini lampunya kelihatan ya. Oke. Nah, ini lampu LED-nya akan berubah-ubah. Jadi ketika pertama kali pakai, nekan tombol on off-nya ini memang perlu hati-hati banget. Dicobain terus sampai ini bisa keluar. Dulu aku pun juga gitu, harus dipencet-pencet berkali-kali. Terus kalau mau matiin, pencet satu kali. Ulangi lagi ya buat matiin. Satu kali, lampunya mati. Yang kedua, uapnya udah nggak ada. Jadi usahain kalau mau matiin, mencetnya 2 kali. Jangan sampai masih ada uap di atasnya humidifier ini. Keep trying ya, coba terus. Satu, lampu LED-nya kelihatan ya. Nah, ini mau matiin satu kali, LED-nya mati, tapi uapnya masih ada. Terus, jadi harus 2 kali. 2 kali pencet tombol. Nyalain satu kali, kalau matiin 1, 2. It's easy right? Untuk pertama kali nyoba memang agak susah, tapi ketika sudah terbiasa, insya Allah bakal lebih mudah lagi. Oke, sekian how to use mini humidifier dan essential oilnya.